Hola chicos, bienvenidos a mi canal Alejandra Caicedo. Hoy les voy a mostrar una receta de slime súper fácil, que los ingredientes son facilísimos de encontrar. Ahora comencemos con el video. Necesitamos un recipiente. Yo utilicé un recipiente plástico, un palito para mezclar, un poquito de maicena. Yo conseguí maicena en el supermercado. Hay bastantes maicenas y es súper barato. Vale $1.40. Y el otro ingrediente es champú. Yo utilicé este de Daycare de la Princesita Sofía. Champú para niños. Ahora sí, vamos a comenzar. Primero pongamos maicena en el recipiente que ustedes necesitan. Ya cuando tengan puesto, vamos a echarle un poquito de este champú. Ya cuando tengan puesto un poquito de champú, vamos a echarle un poquito de color. Como yo no tengo colorante, le voy a echar un poquito de plastilina, como pueden ver aquí. Ahora sí, a echarle. Vamos a echarle primero un poquito. Aquí, este poquitito nomás. Ya. Ahora sí. Para que salga el slime, el único secreto es mezclar, mezclar y mezclar. Mezclar, mezclar y mezclar. Se tiene que quedar un tipo cuando esté más o menos así, una consistencia un poco gelatinosa. Ya cuando vean una especie así tan gelatinosa, que ya no se pegue en las paredes, ya está listo para amasarlo con las manos. Sí, ya tú tienes que amasarla. Wow, se está haciendo slime, miren chicos. Amasarlo. Eso. Bueno ya chicos, miren, quedó hermosísimo. Solo si van a hacer esto, les juro que le van a quedar como todo embarrado a la casa. O sea, sí funcionó chicos. Esto es un bravo total. Miren, es un bravo total. Es que cuando tú sigues jugando con él, en verdad el slime te va a funcionar de maravilla. ¡Wow! Ya chicos. Bueno, este es el final chicos. Miren, sí quedó perfectamente. Yo lo llamo el slime de mantequilla, porque es muy de mantequilla. Miren chicos. Bueno chicos, espero que les haya gustado muchísimo este video y no olviden de suscribirse a mi canal y darle muchos likes. Recuerden que si ustedes se suscriben, voy a hacer muchos más videos y voy a subir retos en la piscina, comiendo KFC, o sea, así lugares, o comiendo por $1, o retos o bromas, ¿me entienden? Tags, o que hay mi mochila. Ya, chao chicos, espero que esté un día genialísimo.